godine još jedan. To je njihov polurođendan i zbog toga je današnji dan tako poseban za Pika. Juhuj! Danas mi je 10. rođendan. Sretan rođendan! To je poštar. Vidi, djedice, koliko pisama i čestitka sam dobio. Baš puno. Kao da ti je svaki Lokvić u Lokvogradu poslao čestitku. Neće mi sve stati iznad kamina. Stavit ću ih gdje god ima mjesta. Piko je baš to i učinio. Uskoro je rođendanskih čestitki bilo posvuda. Zapravo kuća je zamalo postala premala. Čestitke su bile čak i u kupaonici. A što je sad ovo, Piko? To je rođendanska čestitka Ivančice. Avionska čestitka s drugog kraja Lokvograda. Znam, priredit ću rođendansku zabavu večeras i baš ću pozvati sve. Ti ćeš doći, Ivančice, ha? Žao mi je, Piko. Obećala sam Zlatici da ću večeras doći na njenu zabavu. O, ali ti ćeš, djedice, doći i ti, bako, ha? Večeras? Da razmislim. Nećemo moći, Piko. Djedica i ja smo zauzeti. Imamo važan dogovor. Žalim, Piko. Piko je bio jako razočaran, ali se trudio da to ne pokaže. Uostalom, on ima mnogo prijatelja u Lokvogradu. Svi će rado doći na njegovu zabavu. A gledajte, ko to dolazi stazicom? To su Vrijeska i Klek Lokvić. Sretan rođendan, Piko. Hvala ti na karti, Vrijeska. Hoćete li doći večeras na moju zabavu, ha? O, ne večeras, Piko. Večeras imamo jako važan posao s dadiljom. Tako je, važan posao, važan. Vrlo važan za krepati. I da znate, nije važno koga je sve Piko sreo toga dana, ali kad bi upitao... Hoćeš li doći na moj rođendan večeras? Hoćeš li? Odgovor je uvijek bio isti. Žao mi je, Piko. Čak i Ždero, jedan od Pikovih najboljih prijatelja, imao je druge planove. Rođendanska zabava. Volio bi da mogu, Piko, ali teta Iva me zamolila da večeras pričuvam njezinog ljubimca Puža. Stvarno bih volio doći, Piko, ali ne večeras. Volio bih da mogu, dječače, ali znaš kako je danas sad ste stara regimenta, pa ne mogu. Žalim, ne mogu. Kakva šteta. Osobito ne večeras. Nisam tebe pozvao. Znam. Pozvat ću stričeka Pekmezića pekara. On voli zabave. Da sam bar prije znao, Piko, ali imam toliko posla, vidiš i sam. Pečem kolače za jednu izuzetnu osobu, zaista izuzetnu. Uostalom, sretan ti rođendan, Pikiću! Čini se da nitko ne misli da je moj 10. rođendan jako važan. Pa možete shvatiti koliko je tužan Piko bio. Pokušavao je misliti na nešto veselo, kao na primjer da je postao kapetan nogometne momčadi i zabio 100 golova. Ili da je pobjedio na natjecanju u skokovima preko Velike Lokve. Ali bez uspjeha. Sve što mu je padalo na pamet bila je pomisao koliko će usamljen biti večeras kad sam sebi bude pjevao rođendansku pjesmu. Ali odjednom... Au! Koje? Pa to sam samo ja, žabat. Jesam te prestrašio, Piko? Žao mi je, sam si kriv. Klobuč i gljivac su za žabe, a ne za Lokviće. Kad skočim u vis, očekujem se onda spustiti na mekan udoban klobučić i onda je on cijeli moj, znaš? Ali ti si dobar dečko, Piko, znaš, meni ne smeta da ga podijelim s tobom. Nego, reci, tebe nešto jako muči? I mučilo ga je. Nitko osim Pika samog neće večeras doći na njegov rođendan. Žabcu je bilo žao što je bio tako grub, pa je zaželio Piku sretan rođendan. Ponudio je čak da će se maknuti iz klobuka kako bi Piku bilo što udobnije. Piko se zahvalio Žabcu, ali odlučio je poći dalje. Pazi, tamo dolje. Au! Čuvaj glavu, ima ih još. Au! Au! Au!
Nisam te htjela gađati, ali strašno mi se žuri. Radi. Moram skupiti lješnjake da imam puno hrane za zimu. Čini mi se da si jako tužan. Što se dogodilo? I tako je Piko još jednom ispričao cijelu priču. Pa, sve je počelo jutros. I koga god je upitao, odgovor je uvijek bio isti. Svi su imali nekakva posla, nisu mogli doći na Pikovu proslavu. Pa kako će prirediti rođendansku zabavu bez jednog gosta? Reci mi ti, vjeverice, kako da pripremim rođendansku proslavu samo za sebe? Potpuno te razumijem. Bolje da pođem dalje. Još bi mogao sresti nekoga tko bi došao na moj rođendan. Ćao! Sve najbolje, Piko. Iza dalekih polja i brežuljaka sunce je polako zalazilo. Zaista je bilo vrijeme da Piko polako krene prema kući, ali odlučio je još malo stati i odmoriti se. Baš je to neobično. Piko ima toliko prijatelja među lokvićima, a nijedan od njih nije rekao: da, Piko, doći ću na tvoj rođendan. I još je nešto bilo vrlo čudno. Piko je sjedio sasvim mirno, a ipak se micao. Joj, mičem se! Što se to događa? Stani! Kuc, ima koga doma? Skrive si strane, Piko. Pokušaj ovdje. Ovo je dio s ustima, da tako kažem. Pa to si ti, Kornimire. Baš sam sjedio i nešto razmišljao. Imaš puno briga, Piko. I stvarno je imao. Kako se samo od jutros sve promijenilo. Bio sam tako sretan, Kornimire, jer danas mi je Polu rođendan. Namjeravao sam ga proslaviti. Ali više ne namjeravaš. Neće biti proslave i to je sve. Jadni Piko, baš mi je žao što si tužan. Nego slušaj, skoči na moja široka leđa i ja ću te provozati. To će te razveseliti. Drži se, Piko. Ne jurim prebrzo, ne? Ne, baš je super, Kornimire. Gle, već vidim svoju ulicu. Možeš me iskrcati ako ne želiš poći sa mnom kući. Imam puno celera i salate. Ne, danas, Piko, ali hvala ti, moram požuriti kući. Stani dalje, mogao bi se dignuti veliki oblak prašine kad krenem. Pazi, krećem. Brum, brum. Hvala ti na vožnji, Kornimire. Vidimo se. Piko je bio blizu kuće, ali osjećao se najusamljenijim na svijetu i jako nesretnim, pa mu se taj put učinio strašno dugim. Svaki korak činio mu se kao kilometar, svaki kilometar kao 10 kilometara. Na kraju je stigao kući, duboko udahnuo, progutao suze i ušao. U stanu, u dupli drveta, bio je gust mrak, ali odjednom upalila su se svjetla. Piko nije vjerovao svojim očima. Svi su bili tamo, čak i pekar Pekmezić. Sjećaš se da sam ti pričao o kolaču koji pečem za jednu izuzetnu osobu, Piko? Pa ta osoba si ti, mladiću, vrlo izuzetna. Wow! Nikad niste vidjeli toliko darova. Nikad nisam vidio toliko darova. Ali to nije bilo sve. Stol se savijao pod gomilama ukusne hrane i kolača. Ukusna hrana, kolači. Bolje da brzo nešto pojedem prije nego što ždero sve smaže. Juri, probaj ove lokvo, babo ušćike prije nego što ih nestane. Joj, kakva zabava! Nisi valjda po ovo mislio da bi ja to propustio. Sretan ti rođendan! Kakva je to bila zabava. Svi lokvići ostali su do kasno u noć. Baka je svirala na klaviru, bilo je pjesme, plesa. Svi su se složili da je Pikova rođendanska zabava bila nezapamćeno dobra. A Piko, pa on je popio previše lokvo bobosoka i otišao u krevet sa štucavicom. Još samo 6 mjeseci do mog 11. rođendana i još jedne zabave.
Piko.